ลุยฮัลโหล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 เทสเทสเฮ้ยโอ้โห Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons. เสียงดังเหลือเกินแป๊บนึงวาร์ปไม่ได้ Detected. All weapons will be locked until departure. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Beginning scan. Have a pleasant journey. Good morning, Sam. keep on keeping on Weapons restrictions lifted. Beginning scan. Yeah! Bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until เดินสร้างสู่ all clear. ตะวันออก Sam ครั้ง Porter Bridges. Weapons restrictions lifted.เราไปกินข้าววะโอ้ยไปกินข้าวเลย Bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. All weapons restrictions lifted. ท้องฟ้ามันแปลก
ฮ้ยใครโทรมา Sam, มัน you're แซ not ม going to believe what I นายต้องไม่ found. เชื่อแน่ที่ It's ฉันเจอ about the BP experiments, เกี่ยว their กับการท true ดลอง BB purpose. จุดประสงค์ที่ According แท้ to จริง official records, they were ตาม continued record in secret ทา on ง the การ order of President Strand, เพื่อแสดง supposedly with the สั่งการ primary เรื่องนี้ objective of developing BT ให้เป็นเป้าหมาย detectors สำคัญ and preventing void outs. สำหรับ Any advancements detect that could BT be แล้วก็ป้องกัน applied to void the out fields of chiral communications and beach research were meant to be of purely secondary benefit. secondary But benefit it คือการ turns out รีเสิร์ช that's just the cover beach story. The นั่น truth คือ is, แค่บัง Sam, หน้า BBs were originally conceived as catalysts for the operation of the chiral network. They're integrated into the infrastructure of not cities for that very reason. Every single one you've brought into the fold. It was probably Amelie herself who installed them as she moved west with the first expedition, carrying out her mother's grand plan, making sacrifice after sacrifice on the altar of progress. President Strand told the people what they wanted to hear and did what she thought had to be done. Also, America could be whole again. But I'm starting to wonder if it didn't cost her her soul. The chiral network is our greatest creation, our proudest achievement, and our guiltiest sin. I don't know how to feel about it all. Maybe if we knew more about Cliff and the BB experiments, we'd be better placed to judge. I'll be in touch. You should have more faith in yourself. Come on, let's get this done. Well, at least you know your limits, huh? Let's get it moving. This
There we go. Có một là Anybody hear me?
ก่อนนิดนึง That's a big one. That's okay. It's all right. Beginning scan. Scanning bridges ID. Fragile Express ID verified. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Order assigned. Weapons restrictions lifted.
ดีจริง
นิดนึงแวะนิดนึง Fragile Express ID verified. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you. Hello? Hello? ฮัลโหลสวัสดีฮะ Oh, a delivery. Oh, you certainly aim to impress, don't you? If there was such a thing... Should I require your services again? Good work. Weapons restrictions lifted. มืดมากท้องฟ้าโอ้โหมาก
Beginning scan. That Scanning charges. bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until Gotcha. decontaminating suit. Battery low. Please charge vehicle. So you... Those... Good work. Use of weapons is prohibited. Have a pleasant journey. Safe travels. Weapon restrictions lifted. Beginning scan. Scanning bridges ID. Fragile express. Well, if it isn't set... Oh, yep. I suppose... Oh, use the A แล้วพี่อ่ะ It's done. I will... Good work.
time. Restriction. Bueno, everybody.
ไปรับพิซซ่านี่ Weapons restrictions lifted. Beginning scan. Scanning bridges ID. Restrictions lifted. Keep on keeping on. ม่วงแล้ว Shit. Can't pin this on police. What the hell's going on? เฮ้ยทำไมมันออกมาอย่างนี้เลยเฮ้ยมา2 ตัวเลยเหรอดูดิโอ้โห โอเค ได้
แม่งมา2 ตัวจริงไม่เคยเห็นมาเป็นตัวเลยมา2 ตัวมีคนอีกแล้ว แปลแมกกาซีนI'm exactly where I wanna be.
Scanning bridges ID. Verifying ID. Keep on keeping on. Weapon, welcome to South Knot City. Proceed to distribution center. Have a pleasant journey. Decontaminating suit. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Pizza should all as otherwise. Thuyền vô giờ. Đây mà giờ. Order assigned. Delivery parameters updated. Time limit. Have a pleasant journey. Have a pleasant journey. Keep on keeping weapons restrictions lifted. Have a pleasant journey. Ai đâu à. Ây da. Tụi phút tiền ba rồi. Bye. มาดักของคุณสองทีเลยว่ะร้ายมาก
ท่าแล้วก็รู้ว่าเดนแมนไม่ใช่เดนแมนจะบอกเป็นนักบินโมเตอร์ที่เขาเข้าใกล้มีความพูดเรื่องของแมกเนติกกรีนอัลกอร์มาจริงด้วยเห็นไหม Hey Sam, Hey, I Sam. see you're coming up on Lake Knock. เห็นแล้วว่านายใกล้ Stay strong. We're all rooting for you to finish the job and come home safe. By the way, I've made more progress in a certain investigation. ฉันได้สืบเพิ่ม It seems that Clifford Unger willingly put his own child in the care of the scientists conducting the BB experiments. But he did so completely unaware of their true intentions. This is pure speculation, but I think when Cliff found out about their plans, he attempted to reclaim custody. And after he failed, the BB remained in the program's care. In which case, he would have every reason to bear a grudge towards the president, the woman who allowed it all to happen, don't you think? But just because President Strand is dead, doesn't mean his hate died with her. No, I think he redirected it towards Bridges, towards you and Amelie and anyone close to the director. And now that hate is driving him to set in motion the last stranding, to bring an end to the world as we know it. Why else would Cliff hold Amelie hostage on the beach? He must know that she's an EE. There's no time to lose. You have to save her and the director. Though I still don't understand how he managed to travel to her beach in the first place. There must be more to their relationship. I'll see what I can find. ต้องมีอะไรเกี่ยวพันกันแน่ไม่รู้ว่าพื้นพอร์ตมันแบบถ้าลองนึกสภาพก็คือแบบเราไปหาอเมรี่เพราะเราผูกพันกันเหมือนอย่างฟาจายมาหาเราได้ผ่านสร้อยข้อมือก็คือมันมีอะไรที่เกี่ยวข้องกันแล้วคริฟฟอร์ดไปหาบีชของอเมรี่ได้อาจจะเป็นเพราะไอ้บีเนี่ยที่เราเอามาหรือเปล่าความผูกพันคือคริฟฟอร์ดต้องผูกพันเลยสภาพอากาศเลวร้ายมากแย่ขนาดนี้performance evaluation Request to join you. Awaiting. ต่อแล้วเหลือ2 คนChiral communications established. Chiral printer. Good work.
is prohibited. เป็นแหล่งโกรธดาวไอ้คิกไอ้ห่าให้สั่งพิซซ่ากูกินกอดพาร์ติเคิลโกเกเตอร์ Use of weapons is prohibited. หาความเชื่อมโยงกูว่าแล้วไม่แอบดูเราทุกย่างก้าวตอนเรานอนมันก็ถ่ายรูปเราไว้นี่มันนกจิตจริงๆเปล่าแฟนปักแซนทูเฮลเกี่ยวอะไรกับพวกอียิปต์ฟาโรห์มาเห็นอยู่ว่าไอ้ตรงผ้าคลุมมันเหมือนฟาโรห์มากห้องไอคิก1 2 3อยากรู้เหมือนกันนะโทรมา Got a moment, Sam? It's about the director. เกี่ยวกับพอ So there's no way he could have made the jump to Amelie's Beach if they didn't share a strong personal connection, right? ถ้าไม่ได้ผูกพันกัน Well, I looked, and I couldn't see one. ฉันไม่เห็นเลย The network should have contained something, anything, but there was nothing ข้อมูล whatsoever. บางอย่างแต่ไม่มี His อะไรเลย entire life prior to his tenure with Bridges has been redacted. แปลว่าอะไรวะ His name, his ที่ past, พาส everything. ไม่มีข้อมูล There's อะไร no เลย telling who he was, เขาไม่มีตัวตน which เลย led ค me รับ to consider another possibility. ทำให้ฉัน What if คาด it เดาอย่าง isn't นั้ the นถ้า director and Amelie who have a connection, but the director and Clifford เกี่ยวข้อง Unger? กัน And what if that connection is what facilitated the director's jump to Amelie's Beach? If it's those two who have a personal history, then it might explain why Cliff is holding the director hostage as well. But even if that were the case, it doesn't answer the bigger question. How the hell did the two of them end up on Amelie's Beach? ประเด็นคือไอเดน Sam, แมนกับ Hartman here. อะไรวะ There's something else I'd like you to consider. บิดได้ไง A guess, albeit an educated one, concerning Cliff's objective. Somehow, with the aid of the chiral network, our individual beaches have begun to coalesce, resulting in the formation of a single massive seam. Should this process continue, there is a risk that BTs will flood across into our world, ความเสี่ยงที่ bringing about a death stranding on a heretofore unprecedented scale. Now, Clifford Unger's battlefields and my own beach appear to be unaffected by this phenomenon, existing entirely in isolation. They do not and have never intersected with others. But what if there were another class of beach, one that exists on a higher plane, that was responsible for setting this process in motion? อะไรจะทำ
And what if the beach in question were none other than Amelie's? Cliff may have summoned the director, but I believe his true aim was to seize control of Amelie's beach, to exploit its power over every other beach, and trigger the last stranding. It's the only rational explanation for Cliff's actions, which is why you have to stop him. If Hartman's right, then we're in serious trouble. Using the chiral network in Amelie's beach to trigger the last stranding? That's why Higgs went after Amelie, wasn't it? If it was Cliff who put him up to it. Yeah, it all fits. With the last stranding, he'll finally have his revenge against the world that stole his life and his child. You've got to stop him, Sam. You've got to make the jump to Amelie's beach as soon as possible. Get in and get her back. It's our only hope. If you can't, then we're all doomed. ถ้าคนใดทำไม่ได้จะตายหากับผมนี่แหละแล้วฆ่าเหรอเตรียมมาแล้วกูเตรียมของมาแล้วไอ้สัตว์เยอะว่าdie Hardman โดนว้ามาในพาวุก็น่าจะได้สู้คลิปอังฟอร์ดอีกรอบน่าจะเป็นรอบสุดท้ายหรือเปล่าตุ๊กตาตัวที่เป็นเหมือนตัวแทนของลูกชายนรกชัดเป็นนรกมัน
ก่อนแองเกอร์อย่าร้องเงียบยิงกันในป่าอย่างสงครามเวียดนามมองไม่เห็นท่าอะไรเลยครับอยู่แถวนี้แหละจริงไหมหน้าปาล์มยังไงกันที่นี่ก็สงครามเวียดนามแน่นอนโอ้โหสงครามเวียดนามเนี่ยดูแล้วไม่ออกเลยเกือบว่าละตีหัวเลยมาแล้วมึง
โคตรเท่โคตรเท่ต้องเป็นน้ำมันอะโคตรเท่โคตรเมทัลเกียร์เลยบีอะไรI need you, baby. ของเยอะ Baby. It's all my fault. Baby. สูบไปช่างแมงดีกว่า I'm sorry. Baby. หัวกระเด็น My dear baby. เซลล์ Where's my baby? My dear baby. I want my baby back. ได้ลูกกูคืนหิวเอามาเปิดเดี๋ยวเอามาเพลงกันดิ I was born to fight. My name is Clifford Unger. Baby. แต่มันเป็นไล่กัน Get my มา baby. I need you, baby. ปลอดภัย I'll make it right. Die hard, man. พูดถึงไดฮาร์ดแมน I'll make it right. My name is Clifford Unger. เพื่ออังเกอร์
I was born to fight. My dear baby. Where's my baby?สวัสดีเพื่อนมันมีสไนเปอร์มุมกล้องมันเข้ามาใกล้อะไรขนาดนี้I want my baby back. Baby. Baby. I want my baby back. เราตามตูดไปรอยเท้า Where are you, baby? เวลาอยู่คือวีอยู่ข้างหลังมึงเนี่ย I was สวัสดีWe need reinforcements. Man. I want my baby back. I'll make it right. Rally point. เกิน
won't let me down, boys. It's on.สัตว์เอ้ยมัวแต่ไปห่วงเอาไปมัวแต่ไปห่วงปืน It's all my fault. My name is Clifford.อ้อมไปต้องแรงมาหมดแล้วทางโอ้กูก็เยอะเหลือเกิน I just want you to be happy. I need you, Evie. Die hard, man. My dear baby. ของพวกของมาเยอะเลย Die hard, man. My baby back. Where's my baby? Where are you, baby? Trăng lớn
We need reinforcements. Move! Baby. Where are you, baby? Light him up. Back it up. We need reinforcements. Dad! Open fire! Over here! Open fire!
We need reinforcements! Dad! My dear. I'll make it work. My name is Clifford Unger. I want my baby back. Engage hostile! Get my baby. Keep yourยิงกระสุนผ่านไอ้นี่ราวโอ้โหเสียดายวะวันนี้ต่อสู้กับบีทีนี่ยิงเอาระเบิดนำร่องก่อนผมไม่ตื่นนี่ครับทำเอาลูกBaby, บี we're getting out of here. จะออกไปจากนี้ I promise. สิ่งสุดท้ายที่มันพูดเนี่ยจะสัญญา Give me back my baby. แบบ Are you Clifford Unger? นั่นก็คือฟอร์ดฮังเกอร์ใช่มันพูดชื่อมันไม่หยุดเลย Who are you? น่าเป็นใครอ่ะ Are you the father? น่าเป็นพ่อของเด็กนี่หรอร้อง
ถ้าแซมมันผิวปากเป็นนะ They told me your name was Sam Porter. พวกเขาบอกว่าชื่อนายคือแซมพอร์เตอร์ใช่ไหมล่ะ When you were Sam Bridges. แต่นายคือแซมบริดจ์ My bridge to the future. สะพานของฉันสู่อนาคต Sam, แซม you bring people together. นำพาผู้คนมาทุกร่วมกัน You're their bridge to the future. นั่นคือสะพานของพวกเขา Come on, Sam. มาเลยแซม Stand up. Yes, speak your boss. Last time fusion. เลือดกูสาดเต็มตัวโดนไล่ยิง เสียงปืน Take BB and get out of this place. เอาบีบีออกไปจากที่นี่ There's nothing I can do for your wife. ผมช่วยอะไรภรรยาท่านไม่ได้นะขอโทษด้วย If she orders me to do something, I have to do it. I have to. ถ้าเธอบอกให้ผมต้องทำ But I served under you first, ถ้าผมรับใช้ท่านก่อน and your family doesn't deserve this. ครอบครัวท่านไม่ควรต้องเจอ Why are you อะไร helping me? ทำไมนายถึงช่วยฉัน If they catch you, แล้วเขาจับนายได้ you saved my life, sir. Again and again. ชีวิตผม When the brass sent us into the jaws of hell, พวก it นาย was ใหญ่ you ส่ง that เรา brought ไป us ใน home. นรกมีแต่ท่านที่พาเรากลับบ้าน ซีดเลยกูยิงกูไม่เลี้ยง อ้าวเป็นอย่างวะนี่ไงมาด้วย Sam, Sam. are you okay? โอเคไหม I reviewed your logs. ฉันเช็ค It looks like you were caught in a supercell อยู่ในซูเปอร์เซลล์ไป and emerged an instant later on the other side of Ground Zero, รู้สึกจะได้ not far from Port Knot City. ไม่ไกลจากพอร์ต How'd I wind up here then? ฉันไม่อยู่ที่ Remember ไหนๆ Victor? จำวิกเตอร์ He ได้ไหม found you lying unconscious by the harbor เขา and เห็น brought นาย you นอนอยู่ตรงหา inside. ดนั่นแล้วก็พานายกลับมานี่อ้าวมาฝั่งนี้ I think Cliff might be Lou's father. คิดว่าคลิฟอาจ He จะ said, give me back my BB. เขาพูดเกี่ยวกับเอาบีบี Impossible. เป็นไปไม่ Cliff ได้ was born. He gave me this. เกิด Maybe he's trying to tell us something. เขาส่งนี่มาให้ฉัน Something about the BBs, maybe. About how they were made. เกี่ยวกับเจ้าพวกนี้มันถูกสร้างขึ้นมาได้ยังไง It didn't feel like he was trying to hurt us. ฉันไม่รู้สึก It ว่า felt เขา like, พยายามจะทำร้าย like he just wanted to talk. เขาอยาก But you said you saw him holding the director captive on the beach. ได้เห็นว่า Yeah. เขาจับ They must have some history we don't know about. หลาย Them อย่าง and ที่ Bridget. เราไม่รู้เขา Funny you should say that. I've got something you should see. ตลกดีที่นายพูดอย่างนี้ Found it in the archives while I was digging around. เก็บรักษา It's a pre-recorded message from the director labeled, "If I don't come back." ถูกเขียนไว้ว่าถ้าฉันกลับมาไม่ได้
กลับมามันจะติดอยู่ที่โอเค This message อันนี้ is คือ insurance ข้อความนี้เป็นหลักประกัน in case something happens to me. เกิดอะไรขึ้นกับฉัน For Bridget's eyes only. สำหรับเราบริ And จิ I ช sure เท่า as นั้น hell hope that's แล้ว who's ฉันมั่นใจ watching. ว่าคนที่ I got a little present from Emily. Said she'd take me to the beach if I wanted. But I need ไม่ได้จะส่งฉันไปที่ this doll แต่ฉันต้องการ to ตุ๊ก show ตา me ตัว the way. เพื่อนำทางฮะตุ๊กตาตัวนี้ It's a trap. มันเป็นกับดักมัน It has to be. มันควรจะเป็นอย่างนั้น But มันน่าจะเป็นอย่างนั้น I've decided to play along. แต่ฉันเล่นตามมัน You've all been playing along too, haven't you? ฉันรู้พวกนายก็ You know ตาม this แผน mask hides more than just my face. พวกนายรู้ว่านี่ซ่อนอะไรมากกว่าหน้าของฉัน Well, Emily's a blank slate too. ไม่ได้แปลง No past. No record she ever existed. She's a ghost. เรคคอร์ดว่าเธอมีตัวตน And the thing about ghosts, และสิ่งที่เกี่ยวกับ I never met Emily in person. ฉันไม่เคย Have เจ you อเอมิลี่ ever seen her in the flesh, shook her hand, ตัวแต่ touched her? แต่ตัวมากหรือเช็คแฮนด์เธอ The original team we sent ทีม was แรก divided ที่ into ส่ two งไป groups. เป็นมีอยู่สองกลุ่ม Emily was with the Emily first, ไปกับกลุ่มแรก Mama and มา Hartman ฮาร์ดแมน were with the second. ไปกับกลุ่มที่สอง They had no direct contact with her. ทุกคนไม่มีการเกี่ยวข้องกับ Yes. ไม่ได้ Amelie's group was wiped out in Edgenorth City. โดนล้างบาง Everyone but her. ทุกคน Everyone who could say whether or not she exists. ทุกคนที่บอก Bullshit. ว่าทั้งหมดนั้น She's real. We touched, all right? She and I both. Well, I've only ever interacted with her holograms. I'm telling you, I've met her แค่โฮโลแกรม in person. ฉันบอกกันนะนี่ไง Lots of times when I was little. Yes, but on the beach. ฉันเจอ Here's what the เจอ president had to say about her daughter. นี่คือสิ่งที่ประธานาธิบดีจะพูด Emily เกี่ยวกับ was ลูก born on the ของเธอ beach. เอมิลี่เกิดที่ There บีชนั่นแหละใช่ her car remained, though There her car คือวิญญาณ remain through her heart came to this world though her ha came to this คากับหานี่อะไรบ้างร่างกายวะจำไม่ได้แล้ววิญญาณเธอมาที่โลกนี้ world. ร่างกายเธอเกิดที่นั่นร่างกายจริงๆอยู่ที่นั่นแล้ววิญญาณมาที่โลกนี้ This division of body and soul forced her to ตัว spend most ของร่างกายจริงกับวิญญาณบังคับให้เธอ spend most of her childhood in the hospital ทำให้เธอใช้ชีวิตส่วนใหญ่ of her childhood in the hospital. But though her health was poor, but though her hair was poor her doom's numbers were off the charts. ค่า Her ดู supernatural talents blossomed as she grew older and overcame her limitations. her supernatural talent ความสามารถเหนือธรรมชาติยิ่งบูมขึ้นในขณะที่เธอโตขึ้นและสุดท้ายก็ก้าวผ่านลิมิตของตัวเองออกไปยังไง But by the time she was 20, ช่วงที่เธอ she could travel to and from the beach, body and all. body and all she could travel from the beach And that's where she started spending all of her time. Now, if you wanted to get in touch with Emily, it was via hologram or nothing. The president insisted on that. ประธานาธิบดีพูดอย่างนั้น I swore an oath to the president สาบานกับ and to America. As far as I was concerned, her word was law. ตามที่ฉันคิดก็คือคำพูดของเธอคือกฎห So มาย when she said Emily was her daughter and the best candidate to succeed her, I believed it. ที่จะทำให้ But when the archives were restored, แต่ข้อมูลที่เราเก็บอยู่ I ใน couldn't resist testing out my access privileges. มันทำให้ฉันไม่สามารถหยุดเขาเรียกอะไรอะยับยั้งตัวเองไม่ได้ couldn't resist ยับยั้งตัวเองไม่ได้ที่จะเข้าไปดู And that's how I found นั่น out ฉัน Bridget ว่า Bridget was diagnosed with uterine cancer. uterine ถูกตรวจพบว่าเป็น cancer uterine มะเร็งอะไรวะมดลูกปะ uterine uterus มะเร็งมดลูก in her 20 ในอายุ 20 and couldn't have a child ซึ่งไม่มีทางมีลูกได้ Cancer in her 20s and couldn't have children. ไม่สามารถมีลูกได้แล้วจะมี You ลูก see ได้ไงเข้าใจยัง Doesn't add up, does ไม่ it? make sense จริงปะล่ะ There's no way Maybe it's not Emily Emily. could be Bridget's biological จะเป็น daughter. ลูกสาวทางชีวภาพทาง
ชีววิท So ยา where'd she come from? แล้วเธอมาจากไหนกันล่ะ Who is she? เธอเป็นใครกัน Is she even real? เธอ How can we be sure that Amelie is an extinction entity when we don't even know if Amelie is Amelie? Hell, for all I know, the EE theory might be bullshit. อาจจะเป็นเรื่อง But if it's โก not, หกก็ได้แต่ถ้ามันไม่ใช่ if she's the cause ถ้าเธอ of the Death สาเหตุ Stranding, ของ The Stranding then I have to accept her invitation. ฉันก็คงต้องยอมรับข้อเชิญชวนที่จะไปบีชของเธ I've อ loaded my gun with hermetic rounds. ที่มี Sam's ของ blood. เลือดของแซม It connects my gun to her, to me, to him. to him ไม่พูดถึงใคร connect my gun to her her to me to him All of ทุ us. กคน Which means ซึ่งหมายความว่า I should be able to take it with me to the beach. น่าจะเอาไป I'm gonna stop what she เอา started สิ่งนี้ไปด้วยที่บีชนะ by stopping her. จะหยุดสิ่งที่เธอเริ่ม One last confession. สารภาพสุดท้าย I'm just a man. ฉันเป็นแค่แพ้ No powers. ไม่มีพลัง Nothing special. ไม่มีอะไรพิเศษ Don't have dooms. I can't repatriate like เกิ Sam ดไป either. แบบแซมไม่ Don't know the first thing about dying. I had never tried it. ไม่รู้หาหิวอะไรเกี่ยวกับการตาย แล้วก็ไม่คิดจะลอง Yeah, ใช่ I've been to hell. ฉันเคยไปนรกมาแล้ว Every single battlefield was hell. ทุกสมรภูมิน่ะคือนร But ก no matter how terrible it got, ไม่ว่ามันจะแย่แค่ไหน I never died. ฉันไม่เคยจะตายตามชื่อได้หา Because มัน all I ever did was run from เพราะ death. สิ่งที่ฉันทำคือหนีความตายกันนะ Well, I gotta go. ต้องไปแล้ว She's calling for me. เธอเรียกฉันละ Bridges, ร้องไห้บริสุทธิ์ don't let me down. จะทำให้ฉันผิดหวังเหรอ Bridges ก็คือเราสมาชิกที่อยู่ในเนี่ยเราเรียก Bridges After he recorded this, the director jumped to the beach. เธอก็ไปที่บีช Or rather, Amelie summoned him there. อามารีเรียก He had a gun to Bridget when I saw him. ฉันเห็นเขา Then Cliff showed up, took him away. คลิปก็เอาเขาไป I thought he went to the beach to confront Amelie. Yeah, she was there too. อามารีนะ She was the one who got me out. บิจิตคือ president It's so obvious to me now. ค่อนข้างชัดเจนเลย I can't believe I didn't see it sooner. ฉันไม่อยากจะเชื่อ It was ฉันไม่รู้ Amelie who... อามารีที่ what อามารี what What happened? เกิดอะไรขึ้นเนี่ย The chiral network dropped out. เขา According to Lachna, it won't be long before it's completely unusable. So all our hard work was for nothing. Let me finish what I was saying, Sam. I'll tell him. ที่ฉันบอกเลย Fragile. ว่าตาย You look like shit. You should be เก่ resting. งเลย I know. น่าจะนอนนะฉันรู้ I need to tell you something. ฉันต้องบอกนายเรื่องหนึ่งแล้ว I had a little chat with Higgs back on the beach. ที่ชายหาดนั้นที่ Didn't take much to make him talk. ไม่นาน He say why he betrayed you. เขาบอกแล้วว่าเขาโทรเธอเรื่องอะไร He said it was part of her plan. เขาบอกว่า What? ส่วนหนึ่งของ She แผ was น their leader. เธอคือ The terrorist voidouts, เธอรู้สึกว่าเอา the whole extinction agenda. อะไรข้อกำหนดใน Amelie การ was behind it all. เอมิลี่เนี่ยคนทำ Like hell she was. มัน I เป็นอย่าง know you don't want to บ้า believe บอ it, but it lines up with what Die Hard Man แต่ said. มันก็จริงอย่างที่นายฮาร์แมนพูด Higgs turned on me after he met Amelie. ฮิกส์เปลี่ยนไปหลัง At จาก first, ที่เจ he อ was looking to expand his territory, and I had a At first he was looking to expand his territory and had power he could use power he could use. At least, that's how he ended up working with me. He was no terrorist. He just wanted to reach more people. ก็อยากจะเชื่อมต่อ But then she shows up with abilities that put mine to shame. ทำให้ของฉันแบบดูหน่อมแนมไปเลยอะพลังที่แบบนอกเหนือจากการวาร์ป Hell she could even control BT เธอสามารถควบคุม Hell, BT ได้เลย she could even control BTs. So Higgs decides to go with her. ก็เลยจะตามเธอไป And that's when she turned him into her agent of extinction. แล้วเขาเปลี่ยนเป็น Amelie gave Higgs his power. Agent of Yep, Extinction she made him Every her time. homo demons. โฮโมดีมันใช่ก็เปลี่ยนไอฮิกให้เป็นโฮโมดี What about Bridget? แล้ว Bridget You care to tell me what she was doing on the beach? จะบอกหน่อยไหมว่าเธอไปทำหาอะไรที่บีชนั่น Bridget คือประธานาธิบดีนะที่เราเห็นนะเจแวนแก่
You got an answer for that too? I know it's a lot to swallow. รู้ว่ามีอะไรหลายอย่าง But Higgs said himself that Amelie is an extinction entity. นี่คืออีนะ I looked inside his pod, ฉันเห็นดูในพอ and there was no BB in there. มันไม่มีบีอยู่ในนั้น Take a good look at what was. นี่ลองดูสินี่ It's the same doll Die Hard Man had. เป็นตุ๊กตาตัวเดียวกับที่ไดฮาร์ดแมนมีเลย This is their bridge baby. นี่คือบริดจ์เบบี้ของพวกทีม There's this idea that the terrorists brought back BB tech. There is the idea that terrorists brought back a BB tech เป็นไอเดียที่พวก terrorists เอา BB กลับมาใช้และ Bridget just following suit. And Bridges was just following suit. It's garbage. ใช้การไม่ได้ Their methods and yours are completely different. วิธีการของพวกมันกับของนายต่างกัน Your BB links you to the world of the dead. BB ของนายลิงก์นายเข้าสู่โลกแห่งความตาย Their doll links them to Amelie and her beach. แต่ไอ้ตุ๊กตาหาเนี่ยมันลิงก์อามารีกับลิงก์เดมลิงก์ไอ้พวกโฮโมดีมอนนะไอ้พวกเทอร์ริสต์เข้าหาอามารีหาดิบีชเลยเป็นลูกน้องอ่ะ You know who else had dolls like รู้ใช่ this? ไหมว่าคือใครมี Cliff. คลิฟไงล่ะ He was carrying them on the battlefields. เขาเอาตุ๊กตาอย่างนี้อยู่ในสนามรบใช่ Cliff, Higgs, the director. All three of them were drawn in and controlled ถูกนำพาไปแล้วก็โดนควบคุม by this extinction entity. And who is this EE really? แล้วใครคืออีกันแน่ Is it Bridget? พิจิตรเหรอ Is it Amelie? หรืออามารีกันแน่ All I can say is that the answers are on the beach. What she wants and why. อันนี้เธอต้องการและทำไมสาเหตุ If we get to the bottom of ถ้าเรา that, รู้เรื่องนั้น then maybe we can still avert the last stranding. You've got to เบิ find ร์ดนี่แปลว่าอะไรวะผลักออกไปชะลอเด็กสแตนดิ้งก็ได้ her, Sam. เราต้องหาเธอให้ได้แซม Whoever she really is. ไม่ว่าเธอจะเป็นใครก็ตาม She's waiting for you on the beach. เรารอนายอยู่ที่บีช Hurry back east. มากลับมาได้แล้ว on the beach either board on the beach พูดเลยไม่ได้พูดเลย Sam, the connection's unstable, so I'll keep this short. เอาสั้น We have a job for you. Fragile's condition is deteriorating. If she slips into a coma, there's a chance her soul might become stranded on the beach. She needs cryptobiotes fast. Luckily for us, Fragile Express keeps a stockpile there in Port Knox City. อยู่ที่พอร์ตน็อกซิตี้ So we'd like you to grab some for us while you're in the area. นอนไม่ให้เธอกิน All the details are on the terminal ข้อมูล upstairs. ทั้งหมดอยู่ใน Please, ที่นอน Sam. อยู่ข้างบนนั่นแห This ละ is critical. อันนี้สำคัญมากแซมโอเคขับรถแซมผิวปากไม่เคยเห็นแซมผิวปากเพลงนั้นเข้าใจว่ามีอะไรคลิฟร้องคนเดียวผมก็เลยแกเธอปาก ตีกันเฉยมันเพิ่งส่งมาวะโมนาแกนยังส่งเมลให้กูอยู่เดี๋ยวนี้ไม่ตายอยู่เนี่ย
You know what day it is today, baby? รู้ไหมเนี่ยวันนี้เป็นอะไร Today would be a very special day if you วัน knew นี้จะ that. เป็นวันพิเศษ You're not born yet. ถ้าแม่ไม่ว่าอะไร The more candles, the merrier, right? มันเกิด Soon it'll be time for you to come out into the real world. อีกไม่นานนายจะได้ออกมาจากในพอร์ตนั่นมาเห็นรู้โลกคน And นี้ then และเรา we can have a real party. จะได้จัดปาร์ตี้กันจริง Happy birthday. ๆ Happy birthday Ascending. Beginning scan. Scanning bridges. Sam, Verifying check the ID. terminal for available orders. Weapons detected. All weapons.มีใครมาเก็บไว้เอาละกูมีที่เล่นละDon't forget, that container isn't airtight. You can't afford to submerge it, ไม่ได้อย่า even ให้จม partially. น้ำนะนิดเดียวก็ไม่ได้ Order assigned. We've been getting near constant timefall in this region for a while now. As a result, everything you built for us out here has been completely destroyed. The good news is, we managed to recover all cargo stored on site and transferred it to the capital Knot City Distro Center. As for the not-so-good news, chiral printers are currently unusable due to the network instability. Given the circumstances, you might want to consider turning to your fellow porters for assistance. But I'll leave that up to you, Sam. I'm sure you'll come through for us. You always do. มาทำได้อยู่เลยแต่เดี๋ยวมันมีผีอ่ะไปขวานี่ด้วย Washing up the blood.
รอครับเคลียร์ทางเจออะไรวะ
Sure could use a hand. Hey, I could use some help. Beginning scan. Scanning bridges. Weapons restrictions lifted. Beginning scan. Scanning bridges. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. ดีตุนของมาเยอะเนี่ย
fucking bow. Sure could use a hand. Hey, I could use some help.
Doing this?
Lock info. Yes, you did it, Zap! ได้ Oh, I could kiss you, you sweet son of a bitch! I thought it was all over. จบเลิกแบกละ
Standing in my way. It's you I have to choose. Thank heavens you made it. Fragile's been in a coma for a while now. But with all these cryptobiotes you brought, we should be able to bring her round. And with any luck, it'll only take a few more to get her back on her feet. You did well, Sam. ดีมากซันที่ยุงกัดสัตว์ บูแบบสู้ก็ได้ยังหนีก็ได้ถ้าจะไม่ผิดเลยรอบแรกหนีจ่าย Sam. You're back. จะโดนกอด It must have been one hell of a journey, especially on your own. ตัวน่ะ But now the whole team is together again. The whole team. ทีมอ่ะ Die Hardman too. ได้แมนด้วยเลยไง Too much traveling to and from beaches in such a short span. Chiral matter contaminated her cells, effectively causing jet lag on a molecular level. Because of that, her homeostatic mechanisms were shaken. ไม่รู้ที่อะไรโฮโมส Don't worry, she's not in any danger, but she needs some rest. เธอก็ต้องพักนะ So where's the director? เอาหัวหน้าอยู่นะ He's being looked after in another room. Bridges personnel found him lying outside the isolation ward, อยู่ที่ similar to when you came back from Cliff's Beach. เหมือนนายกับแบบเป็นบีช Even after decontamination, she needed more and more time to recover. เท่านั้นใช่เหรอ Sam, สาม you made it. Hungry. หิวเปล่า Thanks. ขอบคุณนะ Looks like you need me after all. เดี๋ยววันนาย Would have ต้องการ thought. ฉัน ใครจะไปคิดกันล่ะรวมดารา น่าสิ Anyway, clock's ticking. ตาม Am I right? แล้วแข่งเว Sam's ลา here. จริงแซมอยู่นี่นะ The great deliverer. ผู้ส่ง The only คัน one เทพ who can reach Amelie's beach. เป็นคนเดียวที่ไปหาบีชของเราได้นะ You're in no condition to do this. เธอ It's not fair to ทำ you ไม่ได้หรอก or ไม่แฟ Sam. ร์ตอนนั้นหรือแซมเลย In my own search for Amelie's Beach, I have come to realize something extraordinary. ที่ If beaches were likened to a multiverse, เหมือนก็เหมือนมัลติเวิร์ส hers would appear to exist on a higher plane than เห ours. นือของพวกเราแหละ I can walk the beaches of others, but hers is beyond my reach. แต่ของเธอฉัน It's invisible, ไปไม่ถึงมัน inaccessible, เข้าไม่ได้ even to fragile, I fear. แม้แต่ฟ้าใจก็ตาม Imagine it as a ลองคิด circulatory เหมือน system, ระ if บบ you will. เลือดหมุนเวียนเลือด Each of our beaches is a single capillary. มันก็เหมือนกับเส้นเลือด But ฝอย Amelie's Beach แต่ Amelie is the Beach heart that มัน pumps หัว blood ใจที่ to ปั๊ the ม rest of us. เลือดไปสู่ Capillaries are Capillary subordinate เช่น to the ส่วน greater ย่อ whole, สำหรับ a whole เส้นทั้งหมด governed by the heart, ทั้งหมด which โด gives นควบคุมโดยหัว direction, ใจที่ให้ which ทิศทาง dictates flow, เป็นตัว which กำหนดการไหล dictates กำหนดทุกอย่าง everything, controls คอนโทรล everything. ทุกอย่าง Don't you see? She is in control. แล้วยังไง You may be able to I travel don't mind. against the flow and Sort reach her, but of havingกระแส done เลือดนะ so, แต่
If she does not wish to let you go, if she wishes to keep you, she can. Fragile and Die Hardman broke free from her beach, didn't they? I don't think it was any different from what happened to you. I didn't get out because I wanted to. I was forced out, repatriated, if you will, by her. Forced out? Why? This is only a theory, but she wants you to go to her. That's her final wish, don't you think? So that's it, huh? Amelie's the EE, and this is her endgame. Just so we're clear, if I want to stop the last stranding and come back in one piece, I need to go to her beach and talk her out of it. That about right? Correct. As cliche as it sounds, you're our only hope. Though quite frankly, I doubt even you can change her mind. If you can't make her see reason, you'll have to kill her. And if you kill her... You'll save the world, but you'll be stranded outside of it. Forever. Might as well make it official then. You ready to deliver the package? ก็ทำให้มันเป็นทางการพร้อมจะส่งของกันหรือยังล่ะอุอะอุอีอุอะอาวะไม่รู้ต้องไม่ไป I'll talk to her. จะคุยให้ Maybe she'll listen. เธอจะฟัง But with the shape the world's in, it'll only be delaying the inevitable. แต่ดูจะส่งแล้วเราก็ Still, ดีเลย์ if it buys us time to try and build something better, a new lease on life, at least for a little bit, ซื้อเวลาสักอย่างน้อย well, I can think of one woman who made the most of a chance like that. ฉันจะลอง Nothing lasts forever, not even the world. แม้แต่โลกใบนี้ก็ตาม But we gotta keep it going as long as we can, right? เอาให้อยู่ Patch the holes, change the parts, ซ่อม all นั่น that, ซ่อมนี่เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ so we can say we had a good run, that we lived. อย่างน้อยเราก็ได้ทำ Thought you didn't like having to handle things with care. Because it was hard enough keeping my own shit together. มันยาก Back when we met at the cave, the only thing I cared about was making it to the next sunrise. Sure as hell didn't care about America or the future. เธอไม่ได้ I was living a lie, อะไรนะ hung up on past regrets. I was broken. But somewhere along the way, I started changing. ตลอดเส้นทางฉันเริ่มจะเปลี่ยน Started meeting people that made me think that maybe it wasn't all bad. คิดว่าก็ไม่ได้แย่เสมอไป People that put their faith in tomorrow คน and ที่ in เชื่อ me. วันนี้ในตัวฉัน That kept the lights on and waited for hope to arrive. ก็คิดว่าความหวังจะมาถึง So I gotta deliver แล้วฉันต้องส่ง for their sake. เพื่อพวกเขา Even if it means you never come back? แม้แต่แม้ว่านายจะไม่ได้กลับมานะ Fucked if I do, fucked if I don't. Right? ช่างแม่งสิถ้าจะทำไม่ทำจริงปะล่ะ Take care of Lou. ดูแลลูให้ด้วย I will. แน่นอน Couldn't find a working still mother east of Port Knot City. Kid's done enough. No นี่ more. เหนื่อยพอแล้วล่ะ All right. โอเค I'll do my best to nurse our little one back to health. จะดูแลเป็นหนูนี่ให้ร่างกายแข็งแรง
Okay, concentrate. Help me look for Emily. ตามช่วยฉันหาเอมิลี่หน่อย Reach for her, Sam. Feel her. รู้สึกถึงเธอ I know you love her. You love her. There. เนี่ยเหมือนเข็มทิศเลย ไปแล้วไอ้แซม แต่แฮทแมนก็กลับมาหลังจากเราตบคริฟฟอร์ดอังเกอร์ Sam. บีดของไอ้นี่เป็นเหมือนแบบตัวรอเลี้ยงพลังทุกอย่างเจอสักที อี You want to go home? Let's go home. It's okay. I know the way. ฉันรู้ทาง Sam Strand เรื่องราวของยาวนาน What the fuck Amelie Beach ทำไมกูเห็นโลกวะนี่ไงดวงจันทร์เหรอ Amelie! Anybody out there? Where are we? Amelie อยู่ไหนวะ Amelie! ภาพนี้นึกถึงอีวาเกเลียน Hey! Amelie! หอบแดง London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down, my fair lady. ปืนใส่ชุดดำวะ The last stranding has already begun.
standing สุดท้ายเริ่มต้นขึ้นแล้ว Amelie? เหรอทำไมเสียงมีอายุล่ะ You're too late. มาช้าไปแล้ว What took you so long? ทำไมนานจังล่ะ Your voice. เสียงของเธอ You still don't know who I am, do you? ยังไม่รู้อีกนะว่าฉันเป็นใคร Who are you? เธอเป็นใครกันแน่เนี่ย Sam. แซม I knew you'd come back. รู้ว่าเธอต้องกลับมา President Strand Sam, listen to me. I love you, Sam. I'll be waiting for you on the beach. นี่ไงคนเดียวกันที่ชัด I've been waiting for you, right here, ever since. รอเราอยู่ตรงนี้ตอนนั้น You were supposed to stop me. Stop all of this. หยุดสิ่งพวกนี้หยุดไง Bridget? รู้สิเหรอใช่ Yes, ใช่ it's me, Sam. ตอนเองแซม Where's Amelie? อันนี้คือใครอะ Where she's always been? Nowhere. ที่คนจะอยู่ My daughter, Samantha America Strand, doesn't exist. สแตมไม่มีจริงซะเนาะ Amelie doesn't exist. มันไม่ได้มีอยู่จริงเหรอ Not in your world. ในโลกของนาย I'm sorry, Sam. โลกจริง I've had to wear a mask for so long. ๆแต่หน้ากากเวลานานแล้ว Amelie and Bridget ไม่ใช่ are both a part of me. เป็นส่วนหนึ่งของฉัน What's that supposed to mean? Quiet, and I'll tell you. ไม่ใช่ก็ต้องแบบ There is no time for questions. ไม่มีสำหรับคำถาม Listen, เวลาสำหรับการฟัง just listen. แค่ฟังได้พอคาซีน Do you understand, Sam? เข้าใจไหมแซม Amelie and Bridget, แอนบริจิต those are just names. นั่นก็แค่ชื่อแหละ What I am is an extinction entity. คือ extinction entity So ซึ่งมันเกิดต่อสูญพันธุ์ Knowing what you know now, รู้ในสิ่งที่นายอยากรู้ you have two choices. มีสองทางเลือก Us getting shot, one of them. You wouldn't come back if it happened here, you know. ไม่กลับไป You'd be นี่ straight on to the afterlife. นายจะกลับไป But no, แต่ไม่ it's not one of them. Killing you would be a terrible mistake. เป็นความผิดม I หัน know ต์เลย that better than anyone. ฉันรู้ดีกว่าใครเลย The last stranding has already begun. รัสตันได้เกิดขึ้น A แล้ว seam has formed from my beach and the beaches of every soul in America. ต่อ And soon it will be inundated by a vast surge of antimatter starting here. In a flash, this world will be no more. โลกนี้ก็จะหายไปทั้ง Consumed by an explosion, ระเบิด a big โดน bang. กินด้วยระเบิดหรือเรียกว่าบิ๊กแบง So, งั้น that brings us to your first choice. มาช้อยแรกของนาย Do nothing. ไม่ทำอะไร Stay here with me อยู่นี่กับฉัน and bear witness to the very end. แล้วก็ Just watch it ฟิ burn. นเนสกับแค่ดูมันไหม้เหรอ Together ด้วยกันกับฉัน with me. Until the last flame winks out. ไฟสุดท้ายได้มอดหายไป Doesn't sound so bad, does it? ก็ไม่ได้แย่นี่จริงไหม It's not like the world
as long left anyway. โลกก็ไม่ได้อยู่นานขนาดนั้นอยู่แล้วนี่เยอะ Then there's the second choice. ช้อยสอง In expanding the network, you brought people and their beaches together, integrating them into a greater whole. รวมกันมาเป็นหนึ่ง Like this Kipu. เหมือนคิวปูน But in doing so, ที่นายทำให้ฉัน you also bound them to my beach. นายก็ได้ผูก The เขา very beach where I opened the gates to the other side. เป็นบีชที่ฉันเปิดไปหาโลก You ต่อไป can't stop what's coming. ในทางหยุดในสิ่งที่กำลัง But if you cut me and my beach loose, perhaps you can stop it from spreading. นายอาจจะ You might just การแพร่ prevent ออกไป the last stranding. น่าจะป้องกัน last standing And mankind will live to die another day. แมนคายจะอยู่เพื่อตาย And it doesn't have to end here. แต่ไม่จำเป็นต้องจบที่ But นี่ it does. นายเป็นที่นี่แหละ The beach is doomed no matter what. บีชนี้ One look ought to tell you that. นายมองก็รู้แล้ว Which is why we must sever our connection. นั่นคือสาเหตุที่ทำให้เราตัด That'll be ขาด it. กัน The end of the Death Stranding. จบของอดิสนีย์ You can't stop the inevitable. นายหยุดในสิ่งที่จะ The sixth extinction will happen either today or tomorrow. จะเกิดขึ้นไม่พรุ่งนี้วันนี้ก็พรุ่งนี้ You can either end it with dignity, นายหยุดมัน quick, clean, and in a flash, แป๊บเดียว or you can struggle in vain, เราจะดิ้น knowing รน full well what's waiting come the รู้ finish. ว่ามันเป็นไงมันกำลังจะมาถึง Those are your choices. เธอของนาย You kept it all this time. เราเก็บมันไว้ตลอดเนี่ย Perhaps you still have a chance to stop this nightmare. มีโอกาสหยุด You brought the world together. นายแม่เนี่ยนะนาย You have the right to decide. นายมีสิทธิ์ที่ Pull จะ the rope ดึง or เชือก cut the noose. หรือตัดมันซะ But whatever you do, don't hesitate. แต่ไม่ว่านายจะทำอะไรอย่าได้ลังเล I'm ready, Sam Strand. โรแซม Make your choice. เอาเลย Wait. เดี๋ยวดิ I don't know what to do. ไม่รู้ว่าอย่างไร Sure you do. ไม่รู้ว่าจะ After everything, how could you not? ทำทุกอย่าง จริง I'm here for you. Always. ตลอด Like you were for me. เหมือนกันที่เธอเป็นยังไงตอนเป็นยังเด็ก Here. It's a dream catcher. เรียนซ้ Wear it when you sleep, ำใส่ and ตอ I'll น keep the nightmares away. จะไล่ขวานร้ายออกไป I'll always be with you. นี่บอกฉันอยู่กับนายเสมอ When you're all grown up, ถ้านายโต you'll need it to make us whole again. นายต้องใช้มัน And when the time comes, ไปรวมเราเป็น you'll have to stop me. You are the only one who can. นายเป็นคนเดียวที่ทำได้ Promise you'll remember. สัญญาว่านายจำได้เอาคุยกัน Sam, แซม I'll be waiting for you on the beach. รอนายอยู่ที่บีช I remember. จำได้แล้ว You knew. You always knew. เธอรู้ตลอด I did and I didn't. I had so many dreams of the future. ฉันมีความ I didn't know which ones to trust. ไม่รู้เสียอันไหนควร Which จะ is เชื่อ why I decided to share them with you and the อยากจะ others. แชร์กับนายแล้วก็คนอื่นๆแต่ To connect the dots. การจะจับใจค To วามเหล่า make นี้ sense of everything. ทำให้ทุกอย่างมัน make sense You need เราต้อง perspective. มีมุมมอง You need time. เราต้องการเวลา Time has no meaning to me. ไม่มีความหมายกับฉัน I am not a line. ฉันไม่ใช่จุด I am a single point. ฉันไม่ใช่เส้นแต่เป็นจุด Which is จุดเดียว why all I could do was just show you the choices and let you decide. และให้นายเลือก Our nightmares are your dreams.
You found the common thread, the strand that links them together. And you did that the only way possible. To live life one day at a time. Thank you, Sam. ขอบคุณมากแซมระเบิดแล้วเปล่าเนี่ย A gun won't help you here, ปืนช่วยนายไม่ได้หรอกที่นี่ but it still has a role to play. แต่มันยังมีบทบาทของมันอยู่ It was the bonds between people that brought the world ความ together. ผูกพันระหว่างผู้คนที่นำเรามารวมกัน And if that is what matters most to you, มีความสำคัญ then I will stay here on this beach. And I will shut myself in and the rest of you out. Shut yourself in. Come on. Once the last stranding starts, it can't be stopped. I can't go with you. ไปกันไม่ได้ All I can do is try to spare you the worst. สิ่งที่ฉันทำได้คือ Why do you have to stay on the beach? ทำไมเธอต้องอยู่ที่นี่อ่ะ Sam, แซม I am the beach. ฉันคือ And I must stay here and ensure that the extinction happens. Even if it takes tens or hundreds of thousands of years. จะเป็น10 หรือ 100 ปีพันปีคนเดียวเลยนะ That's what an EE does. มันเป็นสิ่งที่อีต้องท If I had just done my job, none of this would have happened. But I couldn't take it anymore. I got so tired of waiting, and I figured that no one would blame me if I just got it all over with. ไม่อยากรอแล้วก็เลยอยากทำให้จบ That's what I did. สิ่งที่ฉันได้ทำไป Sounds like hell. ดูแย่เป็นบ้าเลยวะ But you and the others came together, connected. And you may be living on borrowed time, but you still have hope. Before each of the Big Five, life rebelled. They fought back, evolved in order to survive. พัฒนาการเพื่อที่จะมีชีวิตต่อ The extinction isn't just an ending. อสูรพันธุ์ไม่ใช่การจบ It's an opportunity. คือโอกาสต่างหาก And if I have to pay the price for that, to be the sacrifice, เพื่อที่ then จะเสีย so ส be ละ it. ก็ช่างมันสิวะ Even if we aren't together, ต่อให้เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน we will always be connected. เราก็ยังเชื่อมต่อกัน Goodbye, Sam. ลาก่อนแซมครับทีนี้ วิธีเดียวกับที่กระจายออกมาโดนฟอร์สให้ออกมา ลอยไปไม่โดนคือตีกลับ A มา gun won't help you here, เออ but it still has a role to play. แต่มันยังคงมีบทบาทของมันมัลติเวิร์สอันนั้นนะของแอมิลี่ที่เราไปมา Hey! ลงมาดีแล้วจบแล้ว
Amelie. Sidewalk. Sedux. Troy Baker. หน้าเราเบิ้ลจังวะมาเลยฟอร์ดทอมมี่เออร์เจนกินกิโลโมเดลโลสเปเชียลอภิรันต์มาบ่อยจับเลยนะ I was wrong, okay? Anybody hear me? Amelie. Anybody hear me? Anyone? Hey! Okay. Quiet, and I'll tell you. There is no time for questions. When you were young, you used to have bad dreams. You cried about them all the time. The truth is, those weren't your dreams. They were mine. For as long as I can remember, I've dreamt of the beach. Not just while sleeping, in my waking hours too. In my dreams, I watched the world end so many times. Countless past extinctions that decimated life on this planet. Again, and again, and again. At first, I didn't understand what I was seeing or why. And that wasn't the worst of it. There were other, more terrible dreams. Dreams of death and destruction. Of a massive extinction to come. Like this one. And I would always be the one to end it all. To bring about the last stranding. As I have today. I'm Sam! Amelie. I was wrong, okay? เขียนทำเองเรียนดีเรคเตอร์จิยัน
ดดเฮ้ยไปเชียว The first operation. I was on 20. 20 มะเร็งมดลูก I opened my eyes and found myself on the beach. ผมพบว่าตัวเองอยู่ที่บีช But the moment I came round, I was back in the hospital bed. I was split across two worlds. Bridget, my ha in that one. Amelie, my ka in this. Somehow, the two of us managed to coexist. Soon, our ages began to diverge. Bridget's body got older, while the beach kept Amelie's the same. So I came up with a story. I told people that Amelie was my daughter. A daughter with a debilitating condition and an absent father. Look. Amelie. Is French for soul. A soul that's a lie. There was no Amelie. Only me and the beach. I thought it was a curse in the beginning. But later, I started thinking, maybe I can use this. I tried to find out more about the beach. Because understanding the beach had to be the key to interpreting my visions of the future. I realized the beach was connected to the world of the dead, which meant that somewhere out beyond it were the memories of time itself, including those of every organism that had ever lived. 4.6 billion years of biological history, a history that might even stretch back to the creation of the universe. The chiral network and everything that followed was born from my pursuit of that knowledge. By passing my knowledge เกิดจากการฉันตามหาความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับบีชท่านี้ by passing data through the beach การส่งข้อมูลต่างผ่านบีชมา data through the beach, we were unbound by the restrictions of time.
ไม่ถูกผูกลังเกี่ยวข้องกับเวลา Simulations that would have taken years or more were simple simulation การจำลองที่จะต้องใช้เวลาเป็นปี and effortless. Everything that the Earth had lost and forgotten could be reconstructed and หายสาบสูญหรือถูกลืมสามารถถูกสร้างขึ้นใหม่เอากลับมาได้ But shortly after we began our research, America saw its first void out. And shortly after we began เมื่อไม่นานหลังจากที่เราได้เริ่มรีเสิร์ชอเมริกา saw it first ว่าอเมริกาได้เจอกับโอยเอาครั้งแรก I thought I was running out of time, that my nightmares were becoming a reality. So I คิดว่าความฝันร้ายที่เห็นโลกระเบิดเกิดขึ้นจริงแล้วฉันก็เลยรีบ I raced to complete the chiral network as quickly as possible. The past held all the answers. If only อดีตนั้นมีถือคำตอบอยู่มากมายมีคำตอบ If only I could find a way to piece them. only I could find a way to piece them together. A network that bridged our world and the beach. That might do it, I believed. So I started researching bridge babies. ฉันเริ่มจะค้นหาเกี่ยวกับ bridge baby หรือ BB children born to the world of the dead เด็กที่ถูกปลูกลงกับโลก Children bound to the world of the dead. What causes an extinction entity to come into being? Come into being อะไรคือสาเหตุที่ทำให้ EE มีตัวตน What was the reason for the previous 5 mass extinctions? The answers to those questions would tell me how to stop the 6th. คำตอบนั้นเป็นตัวบอกฉันว่าควรจะหยุด6ยังไง I founded bridges, more determined than ever to build a chiral network that would cover all of America. But the longer I fought my war against the inevitable, ยิ่งนานที่ฉันสู้รบในสงคราม the weaker I became. My Ha had cancer. The beach's punishment, maybe, for not playing along like a good little EE. มันก็พยายามจะช่วยโลกแหละไม่ยอมเล่นตามสิ่งที่ควรจะเป็น And then, just like that, my Ha was gone. I couldn't finish what I'd started. So, I asked you to do it for me. And you did. You helped us complete the network. Helped us to reclaim everything the universe experienced from its inception to this moment. Every mystery was ours to solve. Like this one. Once, there was an explosion. A big bang that gave birth to time and space. Thing is, it was more like a big fluke. All that matter and antimatter should have cancelled itself out, leaving nothing. But somehow a tiny speck of matter survived. Just enough. Enough to make this world and everything in it a world that shouldn't be, a world out of balance. Order inevitably gives way to chaos. Order inevitably gives way to chaos. แปลว่าอะไรวะ Order ที่ให้ทางกับ Everything that lives must inevitably die. ชีวิตต้องตาย It's like the universe is trying to return us to the nothing we came from. พยายามจะส่งเรากลับไปในสิ่งที่เราไม่เคยจะเป็น Maybe the Big Five were its best attempts to finish us off. ไม่แน่5 รอบนั้น mass extinction 5 รอบที่ผ่านมาอาจจะเพียงพอที่จะเก็บเราหมดอะไรอย่างนั้นแต่ก็เอาไม่อยู่ But somehow, life always managed to survive just enough. Enough to thumb its nose at the will of the cosmos. You know,
I'm starting to think that extinction might be the key to overcoming total annihilation. It forces life to fight to survive, to endure, to exist. That's why the Big Five ultimately rekindled life instead of extinguishing it. นี่ไงไอ้5 รอบที่ผ่านมากลายเป็นว่ารีคินเดิลเป็นการจุดประกายให้ชีวิตให้มันมีชีวิตแทนที่จะดับมัน From the ashes of the dead rise the living, ความตาย stronger and wiser, inheritors of the legacy of existence itself. Inheritor of the legacy of existence itself แปลว่าอะไรวะเนี่ย Inheritor ผู้ที่ถือของมรดกในการมีตัวตนของมันเอง They defy the universe and refuse to surrender. They say, we're just getting started. นี่แค่เพิ่งเริ่มต้นเว้ย Extinction is an opportunity. สุดท้ายเครดิตแบบสปอยกลับมาอีกแล้วครับท่านเริ่มวิ่งถึงหาลูปนรกเป็นมนุษย์ทั่วไปจนกระทั่งเริ่มเห็นความฝันที่แบบหลอนๆอะไรเงี้ยขึ้นมาแล้วอะไรก็โดนผ่าตัดครั้งแรกตอนเป็นมะเร็งลูกนั่นแหละปึ๊บแล้วชีวิตแย่วิญญาณแย่มาอยู่ในบีชร่างกายก็อยู่ในโลกของสิ่งแต่ไม่รู้ซ้ำหามันแยกกันอยู่ได้นี่ใช้เวลานานเท่าไหร่เจมรู้ความรักของบีมันสามารถส่งผ่านข้อมูลว่าจะกี่ล้านปีนะเพราะว่ามันมีตัวตนอยู่ตั้งแต่เกิดโลกไปเนี่ยตั้งแต่เกิดยูนิเวอร์สตั้งแต่เกิดบิ๊กแบงเหล่านี้รู้โดนบันทึกไว้ตอนนั้นเพราะมันตายมันเลย I pulled the trigger twice that day. I knew at once I'd made a mistake. I found your beach and looked everywhere for you. Sam. Sam เนี่ยสัตว์พยายามตามหานั่นไงฮะกูคือเด็กนี่กูทิกเกอร์ twice ยิงไป2 ทีวันไหนก็คือไงใครนะร้องเลยตามหาบีชอยากกลับบ้านไหม Let's go home. กลับบ้านกันดีกว่า I wanted to set you free from death once and for all. นี่สละความตาย It's okay. ตลอดกาลไม่เป็นไรนะ I know the way. ฉันรู้ทางกลับนะ But in doing so, I upset the fundamental balance between life and death. ฉัน upset fundamental ฉันทำให้พื้นฐานของชีวิตและความตายมั่วไอเด็กคนนั้นควรจะตายแต่มันบอกแซมมันควรจะตาย
I just wanted to save you. อยากจะช่วยนายเท่านั้นแหละอุ้ยลงดินไปแล้ว I am an extinction entity. It's my fate to lead our species to extinction. At that moment, lead สปีชีส์นี่แปลไทยว่าอะไรเผ่าพันธุ์เราเผ่าพันธุ์เราไปสู่ความการสูญพันธุ์แต่ใน you became part of that fate. นายกลายเป็นส่วนหนึ่ง You became a repatriate, and dooms started spreading my nightmares to others throughout the world. And doom started spreading my nightmares to others throughout the world. และ doom ก็เริ่มที่จะ spread ไปสู่ความ The world. แล้วก็คนอื่น It was me that got you and everyone with doom. ฉันนั่นแหละเป็นคนที่ทำให้นายและคนอื่นๆ dooms into this. Not long after, the Death Stranding occurred. Death Stranding ก็เกิดขึ้น The dead clung to our world, and BT's เนี่ย The Death คนตายอยู่ในโลกของเรา He's used my beach to cross over and devour them, triggering more void outs. A catalyst that would set the world on a path to extinction. เนี่ยหายนะที่จะนำพาโลกไปสู่ extinction เป็นทางแห่งการสูญ It was my duty to serve as a sacrifice, to wait. มันเป็นหน้าที่ฉันที่จะต้องเป็นคนที่เสียสละ Wait and watch it unfold from this beach. That or hasten the last stranding and end. That or hasten last stranding in this slow death. Given these, my only options, I chose to end it quickly. But to trigger the last stranding, I needed you, a part of me. Here too. I would be able to witness extinction consummated with you by my side. But now that you're here, there's another choice. You can cut me off. An EE doesn't have that option for itself. But in my nightmares, I saw another future. One that you chose. One where extinction is hope. One where extinction is hope against total annihilation. แปลว่าอะไรวะคำเนี่ยที่เราเลือกทางเลือกหนึ่งที่การสูญพันธุ์คือความหวังของการทำลายล้างทั้งหมดแบบไม่เหลือเหี้ยอะไร Against total annihilation. Oh my god. Oh. Santa Monica Unit ก็คือเกมฮิเดโอโคจิมะนี่คือเป็นการรวมตัวของสตูดิโอย่อยๆเมนช่วยกันทำให้มันเกิดขึ้น Faintly I'll go to take this head on. Soon I'll come around. Lost and never found. Waiting for my words. Seen but never heard. Buried underground.
but I'll keep coming. A gun won't help you here. But it still has a role to play. Stranding directorครับ Reconnect with the living.
Listen, Sam. I was the one that brought you and Cliff together again. There was something I wanted you to know. You were never abandoned. And you're not alone. Don't you see, Sam? You have to live. ชีวิตต่อไปอะไรวะอะไรวะลอยๆดำๆคือ Amelie. Yeah. Over here! Anybody hear me? Sam? Look, I found him. What? Where? Right here. I see him. This way. He's over there. Over here, Sam. Good man. We're coming, Sam. ประมาณพร้อมยังไปจ้ะพร้อมละ I see him. Okay. ก็ละ Blue. Sam. ลุงผู้มีปลูกหลังกับเราจริงๆก็ทุกคนแหละ Don't give ชุด up. ขาวอย่ายอมแพ้ละ You're still connected. เรายังคงเชื่อมต่อกับโลกความเป็นจริงอยู่เสียงคนหนึ่งเป็น1 2 3 4หมายถึงใครเรื่องพวกนี้น่าเก่า Gotcha. Cupid มาได้รู้เลยเด็ดนี่มีวิญญาณแต่มาที่นี่ได้ยังไงอ่ะเด็ดแมนไม่มีวิญญาณแต่มาที่นี่ได้ยังไง แย่มึงโอ้โห thank you Sam Diamond Rifle Dead Man Emerald Dead Man Concern Hourly Yearning Great Carrier For too long have we lived as strangers to one another, divided by walls built to keep us safe. But now with the completion of the Cairo network, we may at last move forward as a people united. Today we come together to celebrate the birth of a new nation. A new nation for a new world, the United Cities of America. I once took an oath to support and defend the Constitution of the United States. And though that proud republic may be no more, we remain. And so, as your president, I hereby swear to support and defend you, the people,
Let there be no more walls between us, nor masks to hide who we are. ไม่จำเป็นต้องมีหน้ากากที่จะปิดบังอีกต่อไป Let there be a new America. An America where we can face one another, where we can speak our minds and open our hearts. The old ways die hard, but I believe, my fellow Americans, that we have the strength and the courage to rise above our past and embrace our future. The Death Stranding is a part of that past, an enduring shadow, a constant reminder of what could have been. That we stand here today is testament not to the greatness of any one individual, but to our capacity to come together, to the bonds between us, to our collective greatness. All things must come to an end, ourselves included. But as long as we savor each moment, find joy in the promise of tomorrow, embrace hope, and reject despair, we will endure. President Bridget Strand and her daughter, Samantha America Strand, sacrificed everything in their pursuit of hope that we, the people, might be whole again. That they are not here today to see the fruits of their labor fills us all with a profound sadness. But we find comfort in the knowledge that their memories will live on in the chiral network and in our hearts. We will always remain connected. There's another hero in this story. One whose achievements seem destined to go unrecognized. America still needs that hero. That person without whom we would not be here. The name is unimportant, but you know who I mean. And for that unsung hero, I have a message. It was you who brought us together. You who made us whole again. And while you and I will eventually pass on, Going somewhere, Sam? Tired of being the unsung hero? No, I'm done is all. She's gone. Come on, wait. There's something I need to tell you. Huh. This doesn't bother you anymore? Well, that's great. Now, wouldn't you like to know how we brought you back from the beach? We were going to use the doll, but didn't have one handy, which is when I remembered something else. Not what I think it is. Yes. What could be more connected to Amelie's beach than President Strand's of... อะไรกันล่ะที่จะเชื่อมต่อกับอเมริบีชได้มากกว่าสายเลยสะดือของ President Strand umbilical cord. Hartman thought that's why she left it with me in the first place. Unfortunately, it didn't work. Yeah, she'd already cut her beach loose. It was just gone. We didn't know if that meant she dragged you into the great beyond. We don't know ว่าความหมายที่เธอลากนายไป The Great Beyond หมายถึงไอ้นั่น or send you to some
Or send you to some other beach. Or sent you to some other beach. We were really racking our brains. Hartman and Mama split up and started searching every beach you might feasibly have washed up on. We looked for a month with absolutely nothing to show for it. A month on the outside. How long on the inside? Trust me when I tell you, you don't want to know. But don't worry. We found no signs of accelerated aging. เราไม่เห็นถึงความอายุปฏิกิริยาโซโนไซน์ออฟแอคเซลเลเรตจิ้งไม่มีการแบบอายุที่ถูกทำให้แก่ลงเร่งอายุไขไม่เห็น In the end, this is what led us to you. นี่นะครับปืน Just when we were about to give up, Die Hard ตอนที่เรากำลังจะยอมแพ้ Die Hard reminded us about the revolver. เกี่ยวกับเรื่องลูกโม่ So we tried to follow it, and it led us to a far corner of your own beach. แล้วมันก็นำพาเราไปสู่บีชของนายนั่นแหละที่แบบมุมสุด And bingo, there you were. นายอยู่นั่น Mama made visual contact first. She was able to see you from her vantage point on the other. Vantage point on the other side. มาม่าเห็นนายจากอีกฝั่งหนึ่ง The other side. She informed Lockna via their. เธอบอกล็อกหน้าผ่านความสัมพันธ์ของทั้งสอง Their connection, and Hartman confirmed your เป็นคนคอนเฟิร์มสถานที่นั้น location during his subsequent NDE. subsequent NDE เนาะ The plan was for Fragile to, in essence, ให้แฟร์ใจ slingshot ยิงสลิงช็อตตัวฉันกับลู Lou and me to your position so we could rescue you. But it's not so easy to send multiple individuals to another person's beach for an extended period of time. And that's where the umbilical cord came in. We wove these from President Strand's DNA. We wove these from สิ่งนี้เป็นเหมือน President DNA. They serve as a single knot that binds us all. The president must have known all of this would happen. Ironic, isn't it? The gun that set this whole mess in motion. แปลกดิแบบน่าขันดีเนาะปืนหาดไอ้ปืนนี้นะ send the whole mess in motion ปืนนี้เป็นตัวที่ทำให้เกิดความยุ่งเหยิงกับการประสบเป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตนายมาได้ Ends up being the key to saving you. Amelie, she said it had another purpose. Not a weapon, but a lifeline. A stick that became a rope. I suppose that's one way of putting it. Stick. ก็จะใช้คำนี้ Oh, Sam. You have no idea how long I've been waiting to give you a hug. Got something else to tell you. Top secret. It's about Cliff. เกี่ยวกับคลิฟ Bibi's mother's name was Lisa Bridges. ชื่อว่า Lisa Bridges อ้าว Lisa Bridges Bibi mother Lisa Bridges Cliff's common law wife. Cliff common law wife common law แปลว่าอะไรวะ common law แปลว่าอะไรวะพี่สะใภ้อะ common law คืออะไรวะ in law common lawอ๋ออยู่กินเหมือนผัวเมียแต่ไม่ได้แต่งหรือจดทะเบียน
มียไอ้คริฟแต่ไม่ได้จดทะเบียนเลยไม่รู้ Lisa Bridges. ฮะลิซ่าบิชิดเหรอ Now, Cliff was killed by a man ที่ระบุ identified in the records only as John. Former U.S. Special Forces. Quite good at it by all accounts. หน่วยรบพิเศษเก่า Quite good at it by all the accounts later appointed as Quite good at it เก่งในเรื่องนี้แล้วล่ะ by all the accounts ยังไงก็ตามแต่หลังจากนั้นก็โดนแต่งตั้งให้เป็นมือขวาของประธานาธิบดี who used him for most of her network ก็ network ก็งานสกปรก Later appointed as an aide to the president, who used him for most of her wet work. The records go on to state that he vanished after Cliff's death. A warrant was put out, but he was later found dead. The record go out แล้วก็บันทึกนี้ก็โดนตีเป็น go on to state ก็แบบรู้กันหมดอะกล่าวออกมา that he vanished ก็ได้ไอ้ละครนี้ก็ได้แบบแถลงออกมาว่าไอ้หานี้หายตัวไปหลังจากการตายของคริฟมันเลยใส่หน้ากากไงการตายของคริฟ Mine was put out the warrant but he was later found dead หลังจากนั้นเขาก็โดนบอกว่าเป็นศพตายแล้ว Turns out some people die harder than others, though. Dear John donned a mask and reappeared with ดอนมาใส่หน้ากากแล้วก็ปรากฏตัวในตัวตน with a new identity. But you can't fool the chiral network. นายไม่สามารถที่จะหลอกคาร์โรเน็ตเวิร์ดได้หรอกอันนี้มันบันทึกเอาไว้หมดมันก็เหมือนอินเทอร์เน็ตแบบดิจิตอลฟุตปรินท์We restored the old records. Restore ดึงข้อมูลเก่า And Mama hid them deep in the archives. You're the only one besides us with access. เอาคลายไปบันทึก You're the only one besides us with access นายคือคนเดียวนะนอกจากพวกเรา Access privileges. ที่สามารถเข้ามา Take a look if you're so inclined. เนี่ย But don't say I didn't warn you. แต่หา The president's got some dirty, dirty laundry. งานแย่เลย I don't trust him. But I'll work with him if that's what it takes. We'll talk later. ไว้เจอกัน Sam. Sam. I don't expect you to forgive me. ผมคิดว่านายควรจะให้อภัยฉันหรอก But would you hear me out? แต่นายช่วยฟังฉันหน่อยได้ไหม I killed Captain Clifford Unger. คนฆ่าคลิฟฟอร์ดอังเกอร์เอง I would tell you I did it for America. ทุกคนจะบอกนาย For love of country. ความรักแก่ประเทศนี้ But I didn't. แต่ฉันไม่ได้ I did it for her. ฉันทำเพื่อเธอ Because I loved her with all my heart. She was everything to me. Everything. ทุกอย่างกับฉันทุกอย่าง Now I'm not trying to make excuses. หาข้ออ้าง I just want you to know ฉันอยากให้นายรู้ that not a day's gone by when I haven't thought of แต่สอนเราใจก็แบบแทนตลอดทุกวันจะไม่เคยคิดจะไม่คิดถึงเรื่องนั้น thought about it. Time didn't help. ไม่ได้ช่วย Or the mask. หรือหน้ากากก็ Please, let me finish. ให้ฉันพูดจบเรื่องนี้ที He เขาน่าจะหมายเธอในที่นี้เลิฟเธอไม่ต้องน่าจะหมาย President Bridges นั่นแหละ the captain กัปตัน saved my life. คริฟแฟนพ่อYou know why they call me Die Hardman. นายรู้ใช่ไหมว่าฉันทำไมถูกเรียกว่า Because he
wouldn't let me die. พวกเขาไม่ยอมให้ฉันตายสิ He brought my sorry ass back home every time. ทุกครั้งที่เป็นลูกเขาพาฉันกลับบ้านตลอดทุกครั้ง And I loved him แน่นอนฉันรักเขา as much as I loved her. เหมือนกันที่ฉันรักเธอเป็นใจยาก And when he stared me down, เขามองมา that ghost, ผีที่ฉันรู้จัก I knew he was here to kill me, เพื่อฆ่า to ฉัน make it right. เพื่อทำให้มันถูกต้อง And why shouldn't he? แล้วทำไมเขาไม่ฆ่าฉันล่ะที่บีชความหมาย Why ทำไมกัน didn't he? ทำไมเขาไม่ทำ He couldn't save his kid, his baby, ลูกเขาได้ and that's what brought him back. นั่นคือสิ่งที่ทำให้เขากลับมาได้นี่คือแบบกลับมาเป็นแบบผีอะที่เราได้สู้กับมัน I guess when he saw I was trying to do my part for America, สำหรับประเทศนี้ he remembered เขาจำได้ว่า who he was, เขาคือใคร and he forgave me. และเขา God, ไปฉันเจ้า but I don't deserve it, God damn it. ฉันไม่สมควรได้รับมันเข้าใจไหม There is no atoning for what I've done. มันไม่มี God, God. ให้ฉันได้ No. Một trường ở lục đại hạt mình. But maybe, Tôi mới nè. maybe this is the next best thing. นี่อาจจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับสิ่งต่อไป Maybe he brought me back from the ที่ beach เขา for a reason. กลับมาจากบีช One last time. ครั้งสุดท้ายแล้ว He wanted me to do this, เขาต้องการให้ฉันทำสิ่ง to keep on being Die Hardman. ที่ฉัน No, ตายยากเหมือนเดิม he didn't. ไม่เขาไม่ได้ทำแบบนั้น Nobody wants a president who acts like they're immortal. ไม่มีใครต้องการประธานาธิบดี who acts like they are mortal ไม่มีใครต้องการประธานาธิบดีที่ทำเป็นเหมือนเขาเป็นอมตะ And if you're not scared of death, how can you value life? จะให้ค่าชีวิตได้ไง And life is pretty fucking fragile right now. ชีวิตต้องค่าเปราะบาง And yeah, the old ways die hard. ใช่วิธีการ But that's what's gonna have to happen if we're gonna come together and build a better America. จะมารวมกัน That gun won't help you here. ปืนไม่ช่วยเลย That's her words, not mine. คือคำพูดของเธอไม่ใช่ฉันอเมรีหรือบริจิตสแตน Thank you, Sam. ขอบคุณมากแซม นับเงินแต่ Hey, Sam. สาม Been waiting for you. นายอยู่คนนี้รู้เหรอเป็นไรไม่รู้ Dead? ตายแล้วเหรอ Poor thing was never truly alive. Not in this world, at least. ชีวิตอยู่จริงๆในโลกแห่งนี้นะ The decommissioning order finally decommissioning order decommissioning ปลดระวาง came through. เพิ่งมาถึงนะ Can't risk necrosis. จะปล่อยให้มัน necrosis ไม่ได้ The body can't stay here. ตอนนี้จะศพนี้จะ I thought you might want to take care of it. ที่ว่านายน่าจะควรเป็นคน You could try taking Lou out of the pod just to see what happens.
น่าจะเอาลูกออกมาจากพอตแล้วก็ดูหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นนะ But that would be in direct contravention of an executive order น่าจะเป็นการขัดคำสั่ง executive order. แต่ And there are laws about that kind of thing. เกี่ยวกับสิ่งนี้อยู่ Now that we're a nation. ตอนนี้เราเป็นชาตินะ I just couldn't bring myself to do it. ฉันทำเองไม่ได้วะ But if the alternative is defying the president, if the alternative is defy แล้วทางเลือกนี้ is defying นะครับ defying แปลว่าปฏิเสธปฏิเสธว่าฉันก็ทำไม่ได้เช่นกัน I can't do that either. Not me. All right. Okay. I'll go to the incinerator. Bye-bye. Before you leave, I'd like to check something quickly. I just took your cufflinks offline. In that state, there'd be nothing to stop you from removing them. If you did, the UCA wouldn't know where you were or how to find you. You'd be invisible. When you use the incinerator, you'll be reconnected to the network automatically. I trust you'll remember what I said. Right, absolutely. จำที่ฉันพูดได้คือเอาไอ้ลูกออกมาแน่นอนกดได้ฮาร์ดแวร์วิธี4 ปึก Thanks for everything. ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง How's the weather? Don't think you'll be needing an umbrella. I decided to follow my father's dream after all. Don't worry. I won't get mixed up with any terrorists this time. UCA's got my back. We're the first private delivery company to get the official... to get the official approval. เป็นบริษัทเอกชนบริษัทส่งของเอกชนขนส่งเอกชนที่ได้รับอนุมัติอย่างเป็นทางการ Official approval. Sounds like you're moving up in the world. Congratulations. Thanks. ขอบคุณนะ Wait. There's something I have to tell you. I didn't shoot Higgs. ฉันไม่ได้ยิงฮิกนะ Couldn't pull the trigger. ยิงไม่ได้จริงๆวะทำไมวะ So I let him choose. ก็เลยให้มันเลือก Death or eternal solitude on the beach. หรืออยู่ในบีชตลอดกาล Fair enough. You never did like breaking things. เธอไม่ค่อยชอบทำอะไรพังอยู่แล้ว That's right. I find and fix what's broken. ฉันหาแล้วก็ And reconnect. แล้วก็เชื่อมต่อ
I'm fragile. ฉัน But not that fragile. ไม่ได้บอกขนาดนั้นเว้ย Wanna come work for me? ทำงานให้ฉัน Could use a man like you. อยากใช้คนอย่างนายนะ The world's still broken. โลกยัง Same as before. เหมือนเมื่อก่อน What isn't? But we're still here. ถ้าเราอยู่นี่นี่ We're still chugging along. Not everyone. ไม่ใช่ทุกคน Not me. ไม่ใช่ฉัน Come on. เอาห You น้า put America back together, เออ didn't you? Doesn't mean there's a place for me. ก็ไม่ได้แปลว่าฉันนี่ I've got no ties to anyone or anything. ไม่มีอะไรผูกมัดกับใคร I might as well be dead. I felt like that when we first met in the cave. I feel like that ฉันรู้สึกอย่างนั้นตอนเราเจอกันครั้งแรกที่ถ้ำนั้น I still do. Don't act like you're the same person. อย่าทำ You've learned how to touch, to feel. สัมผัสรู้สึก You've connected with people. With us. เข้าด้วยกันกับเราไง Everything I touch, I lose. เสียมันไปไม่มี Sam! Come on, Lou. One last delivery. ส่งสุดท้ายกับลุงลุงตายแล้วเลยดูถึงว่าให้ลุงได้พักน้องตายสวัสดีที่ท่านมาตลอดลุงเขาช่วยเราจากบีชด้วยนะประเด็นนะที่มันเราก็คงอยู่ในนั้นตลอดกาลมีมอไซค์ไหม
Lou. Lou? Lou. Hey, Lou. Lou? ไม่ตอบน้อง All right. I guess we're here. ถึงแล้วล่ะ You still with me, Lou? อยู่ไม่ดู Poor thing was never truly alive. Not in this world, at least. ก็โลกนี้นะ Thanks for everything. ขอบคุณครับอย่าง Child special. One of a kind. สเปเชียลมาก A BB candidate. Either that, or A sacrifice. ก็ตัวสังเวย A foundation. หลักฐาน A bridge. สะพานเหมือนกับมีรีร่างวิญญาณ Brought you an astronaut. เอานักบินอวกาศมาให้นะ Mankind can go anywhere, even outer space. มนุษย์ไปไหนก็ได้แม้แต่อวกาศ You'll be out of there in no time. เดี๋ยวจะนะ And the second all this is over, I'm going to take you wherever you want to go. เราจะเขาจบเรื่องนี้เขาจะพาลูกไปทุกที่ให้ลูกอยาก Can I help you? ให้ช่วยได้ไหมให้ช่วยได้ครับ Holy shit. เฮ้ย John, จอห์น is that you? นาย Captain, กัปตัน what are you doing here? คุณมาทำอะไรที่นี่ครับ My wife's checked in. พาเมียฉันมาเช็ค They don't want a repeat of last year. เขาไม่อยากให้เป็น The void out ปีที่แล้ว in Manhattan. ตันนะ I'm so sorry. ขอโทษจริงๆครับท่าน I didn't know you were the husband. ผมไม่รู้ว่าเธอคือ This isn't what we agreed on. You said you'd do everything in your power to save BB. ทุกอย่าง We are. But we cannot release your son just yet. Believe me when I tell you it's for the best. เชื่อนะว่านี่คือสิ่งที่ดี This is a woman in a mask who's done nothing but lie to me. นี่ผู้หญิงที่ใส่หน้ากาก I have a duty to protect our country. Lies are an unfortunate necessity. lies คำโกหกมันเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำ The president gave me the highest level access privileges. แล้วนี่ให้ผมมีprivilege ในการเข้าเลเวลสูงสุดอะในการ access สิ่งต่างๆแล้วผมจะใช้มันในการปั่นป่วนsecurity system I've used them to manipulate the security system. We have 5 minutes before it resets, sir. 5 นาที 5 minutes to talk ในการคุย off the record. โดยที่ไม่ถูกบันทึก Take BB and get out of this place. เราออกไปจากที่นี่นะ There's nothing I can do for your wife. I'm sorry. จะช่วยภรรยาของท่านได้แล้วผมขอโทษลิซ่าบริจิต You were my commanding officer, but I swore an oath to the president to protect her and the country at all costs. Now, if she orders me to do something, I have to do it. I have to. But I served under you first. สั่งให้ผมไปทำ But I served under you first. ผม And ไม่ I ได้ want
And your family doesn't deserve this. Any of this. Why are you helping me? If they catch you. Because you saved my life, sir. Again and again. When the brass sent us into the jaws of hell, it was you that brought us home. Back then, I thought I was invincible. I thought I was some kind of action hero. But I'm not the hero. You are, sir. You're the reason I'm still alive. And it's past time I paid that debt. They're moving your son to a new facility tomorrow. You'll never see him again. He'll serve as the foundation of a new communications network. Communication network ใหม่ Chiral network นั่นแหละศักยภาพ for a nation การเสียสละสำหรับชาติที่ไม่มีตอนนี้ A sacrifice for a nation that no longer exists. ใครจะยอมวะ I wrote down everything you need to know. เขียนทุกอย่างที่ทุกคน It was the only way to keep it off the system. สิ่งนี้เป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้มันอยู่ในระบบ Burn it when you're done. แล้วเผามันซะ The rest is up to you, sir. I believe this belongs to you, sir. I can't terminate your wife's life support from inside her room. System won't allow it. ผมไม่สามารถterminate ดับสัญญาณชีพหยุดเครื่องช่วยพยุงชีพจากในห้องของนี้ได้ระบบมันไม่ยอมทำอย่างนั้น So, this is the only other option. นี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกยิงตายไปเลย An alarm is set to go off if she flatlines. อะลามจะดังถ้าเธอตาย I've rigged the system to spoof her vitals. ผมจะแก้ระบบให้สัญญาณชีพ But you won't have long. 5 minutes tops. 5 นาทีอย่างมากปืนอิตาเลียนลูกโม่อิตาเลียน Don't hesitate, sir. อย่าลังเลท่าน This is the only chance you'll get. เป็นโอกาสเดียวที่ท่านจะได้รับกูเลือกอะไรได้ไหมมันไม่ดังจนเกินไป พยุงชีพไม่ให้เมียตาย I'm sorry, Lisa.
Don't worry. I'll take care of him. I promise you. Promise you. My hand, Melissa. BB? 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 Can you hear me? Can you hear me? Daddy. I just took your cufflinks offline. In that state, there'd be nothing to stop you from removing them. If you did, the UCA wouldn't know or where you were or how to find you. You'd be invisible. When you use the incinerator, you'll be reconnected to the network automatically. You could try taking Lou out of the pod just to see what happens. But that would be in direct contravention of an executive order. A purpose that cannot fulfill outside the pod. There is a 70% risk of catastrophic failure simply in removing it.
มันลอยอยู่ในความทรงจำ Freeze! Hey, put it down! Drop it! Put it down! Back off. Back off! Get up! Don't do it! I'll handle this. ยิงกูเถอะเชี่ยโดนยิงเขาให้ Oh, God. I'm sorry, Captain. ขอโทษครับกัปตัน Don't! You got it! You two! Stay there! And hold your fire! Thanks for trying, John. Stop! Step aside, sir, or we'll be forced to open fire. It's a dead end. He's trapped. Security will take it from here. จัดการเอง เดี๋ยว ไหลเลือด In here!
ตูเข้าไป I'm sorry, Lisa. I screwed it up. I've ruined everything. This room is off limits. No one goes in. When he's in there, sir, I saw him use the all wall. Now check the other way. Go! Yes, sir. No. Open it up. He's inside. Move, dumbass. Bibi. Don't worry. It's okay. I'll always be with you. See the sunset. The day is ending. Let that yawn out. There's no pretending. I will hold you and protect you. So let love launch till the When I found out I was gonna be a father, I was so scared. Scared of what it would mean. I had to be there for you and your mom, no matter what. I couldn't just go off and get myself killed anymore. Couldn't leave you all alone. I couldn't. Get off of him! Now! I had it all wrong. All wrong. Being a father didn't make me scared. It made me brave. I'm sorry. Sorry it took me so long. Captain, look at you. Don't make the same mistake. Be yourself. Be free. Oh my God. Captain. I need you to hand it over. Shoot him, John. Let it go. Please. Shoot him! I gave you an order. Shoot him! You told me your name was Sam Porter.
order ใช่ไหม But you're Sam Bridges. Like Sam Bridges หรือ Sam Bridges My son. ลูกฉันลูกพ่อ My bridge to the future. โอ้สะพาน Without you, I was just like any other cliff. โอ้เป็นแค่ผาทั่วไป Dead end. ได้โอ้ No way forward. ทางตันไม่มีทาง Nothing ไม่มี but an obstacle. ไม่มีอะไร Looking on at the world people like you were trying to build. ดูโลกสำหรับคนอย่างพวกเธอพวกนาย Dividing people แบ่งแยกผู้คน was the only thing I was ever good at. คือสิ่งเดียวที่พ่อเก่งชื่อคริฟเนาะหน้าผาสร้างเป็นเหมือนสะพานลูกชายไอเด็กนั่นคือ But not you, Sam. แต่ไม่ใช่นะซาม You bring people together. ลูกนำพาทุกคนมาด้วย You're their bridge ลูก to the future. สะพานของเขา And mine. และของเขาด้วย Come on, Sam. มาดูซะ Stand up. Is this me? นี่ผมเหรอ ใช่แล้วล่ะยิงสองนัด Oh, God. แปลว่า Not BB, too. แซมตายไปแล้ว เอมิลี่เป็นคนปลุกขึ้นมา No, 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 no. นั่นแหละเอมิลี่ไม่รู้ว่าแซมเนี่ยลั่นไปสองนัด shoot the gun twice on that day repatriate แซมน่าจะเป็นคนแรกที่ได้พลังดูจากเอมิลี่แล้วพีทีก็มาอย่างมองมัน คริสบังเกอร์ไอเด็กน้อยคนนั้นแซมแซม Sam, นะ there you are. เจอจนได้โดนยิงรูแตกโดนยิงพุงตายเย็บแผลให้แผลเป็นที่ท้องมันนะความหมาย
หาจนเจอรีบหาอย่างไวก่อนที่จะข้ามไปอีกฝั่งโอ้คลิฟนังเกอร์แขนจับตอนนั้นแหละ You want to go home? ให้โอกาส Let's go home. การมีชีวิตฟังแซมตายแล้ว It's กลับ okay. มาเกิดใหม่ repatriate I know the way. Now that his connection to the other side has been severed. It was me who cut the cord. So yes. A deathless repatriate in the world of the living. Should we decommission it? In a manner of speaking. Take him out of the pod. I'll raise him as my own. Wake up. Come on, Lou, wake up. Come on, Lou, wake up. Wake up. Come on. Wake up!
Ew. ลุงอุ้ยหยิบมีมาด้วยเอ็มไม่ได้ช่วยไว้แกวะวิธีพวกนี้ตัวขาวๆเอาออกมาอย่างนี้เลยต้องไม่แก่วะโดนกดอะไรตกพอดีวะสายลุงไม่คว่ำวะจบละ Every time we touch it shows. Worn out. Worn out. I sense you like a broken window. The lack of something makes a sound. Next level trust is you. Next level trust is you. True love is endless. True love is endless. And life is such a wonderful waste of time. I wanna spend it with you on my mind. Life is such a wonderful waste of time. I wanna spend it with you. Every time we touch it shows. Worn out. Worn out. Sense you like a broken window. The lack of something makes the sound. Next level trust is you. Next level trust is you. True love is endless. True love is endless.
Let's make a toast to the damned, waiting for tomorrow when we're played out by the band, drowning out our sorrows. What will become of us now at the end of time? We'll be fine, you and I. Let's draw a line in the sand, keep it straight and narrow. We had it all in our hands. We begged and then we borrowed. What will become of us all at the end of love? When we start looking up, you can take my heart and hold it together as we fall apart. Maybe together we can make a mark in the stars. We embark and keep us together as the lights go dark. Let's tell the truth just for once, asking for an answer now that it's all said and done. Nothing really matters. What will become of us all if we dare to dream at the end of the scene? You can take my heart, hold it together as we fall apart. Maybe together we can make a mark in the stars. We embark and keep us together as the lights go dark. Let's open up to the sky, asking it for closure. At least we can say that we tried, but it's never really over. What will become of us all at the end of the line? Will we live? Will we die? You can take my heart and hold it together as we fall apart. Maybe together we can make a mark in the stars. We embark and keep us together
2 วีคก่อนหน้านั้นอะไรวะ Good morning, Sam. Blood collection complete. Thank you for your generosity. Well, look who's awake. Morning, Sam. You'll be happy to hear your vitals have stabilized, and that you're well on your way to recovery. Not that it's your fault, but what I wouldn't give to trade places. We're all stuck in the president's office, working like dogs to get everything ready in time for the inauguration. But at least one of us is still free as a bird. You should head out. Make the most of it. Could even do some orders if you wanted. Might do you good to get back in the game. You may recall it was raining buckets back when you left for Amelie's Beach. We took a real beating at the time, but we've done our best to service the structures and vehicles in the area. So you know, any cargo that was stored in your private locker at a damaged facility should have been transferred to your private locker here at this distro center. Anyway, busy or not, we'll still be on the end of the line if you need us. And if you want some alone time, you should be able to manage for now. Just make sure you're back in time for the big day, all right? See you then. Hey, Sam. You sure you don't have any unfinished business? Sam. I know you've been to hell and back and earned a break, but I've got a high priority request. Head to the distro center west of Capitol Knot. You can review the details there. Cargo in this area. Past have anti-president aggression. All cargo soil. ยังไม่จบนาทีเดียวขอนวันพาร์เนอร์เจWest North City Scan. Scanning Bridges ID. Verifying ID. Clear. All weapons will remain locked until the... That's right. Just 2 วีคก่อนหน้านั้นเดินไป50 ชั่วโมงพระเจ้า